Ocho or mas un minuut. Local den Staten ayera ley di BBO na frontera a pasa. Esaki den parlamento ayer cu 11 voto na fabor. E ley a keda aproba, ley di BBO na frontera. Na Merca, FDA, Federal Drugs Administration, a aproba un Alzheimer medication. Y e compania dus ta haya green light pa asina e por subi mercado na aña 2024. Un Alzheimer medication a wordo aproba pa e Federal Drugs Administration. Nos ta den Caribe na Haiti, violencia y crimen pisa na Haiti, situacion ta tenso n'e pais. Asina tin hopi crimennan masalmente ta tumando lugar. United Nations ta tardando pero pa pone ordo. Tin critica cada na riba esaki pasobra cu ainda no a pone ordo na e isla aki. Nos ta bay Merca na unda cu nos ta wak den geopolitics. Merca ta bisa Venezuela pa tene eleccionnan liber y laga control internacional drenta. Esey tambe ta un. Papiando di geopolitics, tin algo ta tumando lugar den backdoor. Tin movecionnan di e pais Rusia y Merca. Conversacionnan cu ta tumando lugar actualmente den backdoor. Esaki ta algo ta tumando lugar, esta alto funcionarionan lo ta papiando tras di porta pa termina e guera. NBC News ta raporta esaki tambe. Na mesa National Security y ministernan di Relacionnan Exterior cu lo a topa tambe Lavrov, e minister di Relacionnan Exterior di Rusia tambe lo ta sinta na mesa y cu Cas Blanco ta na altura di e movecionnan aki. Esaki ta un, ya, un noticia positivo si nan yega na na otro na un bon meta. Nos ta bay Hulanda den e informacionnan di e crisis cu nos a papia di dje ayer. Gobierno Hulandes, bueno, e coalicion, e gobierno no a cay na Hulanda, pero gabinete ta tambalea. Ayer nos a menciona e motibonan pa esaki. Y awe lo bolbe papia pa e ultimo biaha, si no yega na otro, riba e topico cu nan ta pega riba dje e ora ey nan ta dicidi di baha e gobierno. E partido ChristenUnie ta e topico, ta esun cu ta para mas fuerte, cu ta nan principio eigenlijk di famia. Tin di haber cu migracion y ley di beleid di migracion. E palabra en todo caso ramkoers a cay, esey ta nifica hopi. Pero Rutte lo a pidi disculpa cu el a menasa pa bende gobierno abou, pero toch nan no a yega na otro ainda, dus si nan no yega e ora ey nan tin un problema. Mi ta bay Brasil, e plan di rescate di Amazonia ta trahando parce segun e agencia di noticia di Brasil awe. E lo tin un efecto nan lo wak via satélite cu e plan pa rescata Amazonia lo ta funcionando y cu a stop di corta. Ta bisa cu den e era presidencial di Jair Bolsonaro e Amazonia lo a bay atras cu un 80% traha lugarnan pa cas a exploit e Amazonia cu negociantenan y esaki awo tin e partido actual e den gobierno Lula da Silva cu a priminti den su campaña cu e lo sali na defensa di Amazonia. Bueno, a hasta bin cu un plan pa gara esnan cu ta kap ilegal den Amazonia cu satelite y awo nan ta wak cu esaki ta funcionando. Nos ta na Belarus, nos ta wak cu e informe aki ta persistiendo na Belarus, na unda cu Lukashenko, e presidente di e pais, ayer a duna un entrevista y a bisa cu Prigozhin no ta na Belarus mas, cu e lo ta somewhere, sea ta na Sint Petersburg pa un of e lo ta somewhere na Rusia. Bueno, pero periodistanan ta cuminsa teme cu Prigozhin, e guy cu ta lider di Wagner, cu poco tempo e aki hera drenta Moscu cu su soldaatnan, nan ta teme si e ta na bida ainda. Nos ta bay pa e topico di Twitter versus Meta. Tin un caso den corte. Social media platform Twitter ta lanta un caso awo contra compania madre di Instagram y Facebook, Meta. Y esaki tin di haber cu e lanzamento di e app cu nos a papia di dje poco di, e app Threads. Bueno, un jurista di Twitter lo a set up un carta cu e ta bisa cu e Meta lo a bay cu hendenan di Twitter pa habri e compania aki y cu tin un, e, tin un parecido tambe na Twitter cu nan a copia, etcetera. Dus Ya, esei ta a parti di e karta anto di manda ku tin. Na Merka e kompania Ocean Gate ku a host e tournan di Titanic ku tabata esun di e Titan ku a implode poko dia ei. Bueno, nan a pone trabou abou i a stop di operá ofisialmente. E investigashon a kuminsá primi nan awor si. 20 di juli nos lo ta den e World Cup atrobe. Sí, World Cup. FIFA Women World Cup. Esaki ta na Australia ta tuma lugá. 20 di juli e promé wega ta kuminsá entre New Zealand i Norwega. Nigeria ta sigui versus Canada. I e dianan ta sigui ku dos wega pa dia, Spaña versus Costa Rica, Merka kontra Vietnam, Hulanda ta bai kontra Portugal, Fransia kontra Jamaica, Argentina, Italia, etc. Dos wega pa dia for di 20 di juli, Copa Mundial di Damas, dus Women FIFA World Cup. Sí, i e otro mas ke mi tin un dos dos informe mas ke e banda aki, esta The Eagles. Conocí pa entre otro e tema aki. Ja, Hotel California. Bon, entre otro tambe, pero bon, e, e banda aki um, lo bo kere ku nan no ta toka mas, ku nan no ta existi mas, pero si nan ta existi ainda, mi tampoco no ta sa. Dus nan, uh, mayoria di miembronan di banda lo a fallece caba si, pero un miembro tin ainda. Anto e miembro e disidí di hasi un farewell concert, ke men sa kita promé biaha ku The Eagles ta hasi un konsierto di despedida, anto bai hasi un tour mundial. Ya, i esei ta hala hopi atenshon di fanátikonan di e banda The Eagles, konosí pa e famoso Hotel California tambe, entre otro. Mi ta terminá ku e informe aki. Na Canada, korte a dikta ku un emoji di e duim Nos a bo duim un hende den emoji riba WhatsApp. E por wordo considera legal den un firma. Dus ta asina aki ku story ta ku un kaso den korte na Canada di un persona ku lo a pidi un oferta i nan a mand'é e oferta i el a bai di akuerdo ku e oferta dor di pone un duim den e WhatsApp. Despues e kier a hala kita bisa no no un duim no ta un firma. Be, e kompania no a bai di akuerdo ku esei, pasobra ya nan a hasi tur nan movishon kaba. Hues a dikta na fabor di e kompania, dus tene kuenta ku e duim. E duim por komprometé bo awo. En todo kaso na Canada hues a pone e hòmber aki paga 80 mil dòler pa e gastunan ku e kompania ya kaba a hasi ora ku el a bai oké ku e kontrakt riba WhatsApp dor di pone e duim emoji. Ha? Tipo di. On, esei ta nos nieuws.